Coj npua teb hnub no coob tas zog lawm. Ib co npais phab no puag tim, ib co yog phab me qhov no puag nrad na, puag nrad ntug nab mub nrad na. Coob tas zog. Tuaj mus cov npua teb los tav su tsis muaj tsis noj, noj no xwb. Ces no na, qab tas zog, noj pos lws, noj lws, noj mus ntoo kua txob xwb. Los nag tas zog hnub no, ib co ntub ntub nag no na. No mas qab tas lawm. Ces nag loj li nag na. Peb ris hlab ib tug dej loj nyob sab nrad na, peb no. Dej loj tas zog lawm. Hnub no nag nag lawm. Ua nag dawb paug no, ib pliag peb ris hlab tus dej no sab tid mas mus los pem zos. Peb mus raws tim tus dej me no, ces roob phab no phab puag tim uas lub roob no nag dawb paug tim lawm. Peb los puag saud lawm, peb hla tuaj mus yos hav zoov sab tim no, sab tim no. Hnub no tsis dab tsi li, yog lab ib tug npua teb na hnub no. Dej loj tiag tiag. Nag nag lawm, dej daj rhuv lawm. Tus dej no loj loj, dej ntxeev dawb paug no lawm. Qab tiag tiag tus dej no, dej Naj Mub no. Dej Naj Mub lawm, loj tiag tiag. Naj Tuv los? Dej Naj Tuv, dej Naj Tuv no, no. Tus dej ib npoos na, loj tiag tiag.